kẹnu má sọ èmi á sọ ẹ fáìn lóòótọ́. Wọ́n sọ fún mi lójú àlá pé olórí mi ni kí n má jẹ́ kó bọ́. Mo tún wá pàdé ẹ̀ lójú ayé. Ó tún wá jẹ́ orí ọkùnrin tí wọ́n gbà ládùúrà kó jẹ́ adé orí mi. चुपके चुपके I have a surprise for you. Hey. Èmi ò lè rò pé èèyàn àti Dèjì lè fẹ́ra yín. Ẹni tó máa sọ fún èmi pé mi ò lè fẹ́ Dèjì wọ́n ti